Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, tam no hnub no peb coj nej mus saib ntawm thaj Txawm Ev na, ntawm no yog yuav qhov chaw yuav vev. Yuav tag ces no nkag mus rau tom sab tom no na, 50 leej ib leej. No peb mus saib seb nws muaj tsis zoo saib no nyob rau Mos Tsau Xu Las. Ces no yog qhov chaw ua si nyob rau sab Mos Tsau Xu Las. Ntawm no yog muaj zaj keeb kwm hais tias ib tug hluas nkauj yuav qaub los lawv pub yij na, yog lawv tog tog tus hluas nraug thaum mus ua tsov rog nyob sab no tom Nplog teb na yom, ces tus tog tog tus hluas nraug tsis los na yom, ces tus hluas nkauj cia li tos hnub dhau hnub hmo dhau hmo na, ces thaum es no nws cia li yooj nco heev na yom, ob leeg tseem ua nkauj ua nraug xwb tsis tau yuav na, ces tus hluas nkauj nco tus hluas nraug na, ces tus hluas nkauj pub yij muab daim txuj phom nyob hauv caj dab na yom, ces nws cia li yooj kiag ua ntawm tus dej no na, ces sab puag sab tom no mus yog sab tom Nplog teb os, ces sab no yog sab Nyab Laj teb na, ces cia li has tas ua tus dej no na, ces lawv hu, lus Nyab Laj hu zais iav no tab sis zaj keeb kwm ntawd mas yog li ntawd no yom, ces tam sim no lawv muab ua ib qhov chaw thoob thiaj chaw ncig ua si na, ces qhia rau nej cov phooj ywg saib thiab pom thiab paub na. Ces tus dej no yog tus dej thaum es ob niag hluas nkauj hluas nraug ntawd niaj hnub tuaj ua nkauj ua nraug thiab tuaj nyob ntawm tus dej no na. Ces ntawm no muaj cov hluas nkauj hluas nraug ntawd tuaj ua si thiab tuaj ncig thiab lawv cov teb neeg tuaj ncig teb chaws nyiam tuaj ncig na cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na. No yog cov tib neeg nyob nram qab teb teb chaws Nyab Laj tuaj na, lawv tuaj ncig rau sab pem qaum teb no. Lub caij no teb chaws Nyab Laj kuj muaj mob tab sis mas nws cov mob cov nom tswv nyob sab teb chaws Nyab Laj, peb hais tias kiểm soát no yog ib yam li nws soj ntsuam thiab saib tau tus kab mob ces nws tsis mus rau hauv laj mej pej xeem nyob rau txhua qhov chaw. Ces sab teb chaws Nyab Laj tseem tas mus ncig thiab tseem mus ua si tau na. Yog qhov twg tsis muaj mob ces yeej nkag mus tau, yog qhov twg muaj mob no ces peb yeej, nom tswv yeej ua tau zoo zoo thiab lawv yeej kuam mob txhua txhua qhov chaw na ces tsis muaj mob na. Ib yam li cov tib neeg taug kev mus rau qhov twg txhua txhua qhov chaw ces lawv yeej kuam mob tag nrho ces teb chaws Nyab Laj tsis muaj mob heev yom. Ces no yog thaj chaw lawv ua rau tib neeg mus ua si yom, ces rau peb mus ua si na. Rov tuaj txog tom no na, puas pom zoo ne, tuaj txog tom no ces pom kiag lub thaj Zais Iav na, los lub no, tus pub yij txoj phuam na, ces lub no kiag na. Laj siab tiag, hnub no tshav ntuj sov sov tuaj no ces laj siab tiag. Neej tsa tsis dej ntxiag. Lawv tig tab tom thaij duab na. Mus rau sab no, mus tom no, mus rau tom tus kaug keem nyob sab tim no, mus rau sab tim no. Ok, mus rau sab tom no na, sab kaug keem nyob. Mus puag tom no. Tam sim no ces hnov dej nrov tsis hnov suab li kab yom. Laj siab tiag qhov no, yog qhov chaw tuaj ua si rau sab tim no hab. Tab tom ua vag mus rau sab puag tim ub na, rau nej saib na. Ok. Tsis na. Ok. Let's go. Yes.